Shabbat Shalom, everyone. We begin on page 128, How Good It Is to Be Together, Hine Matov. Hine Matov, Umanaim Shevet Achim Gam Yachad. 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 How good it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how sweet it is to be together on this day. Hine matov umanayim shevet achim gam yachad. Hine matov umanayim shevet achim gam yachad. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. Shalom aleichem, salam aleikum. How good it is, how sweet it is to be together on this day. How good it is, how sweet it is to be together on this day. Hine matov umanayim shevet achim gam yachad. Hine matov umanayim shevet achim gam yachad. Next weekend is Shabbat Hagadol, the Shabbat before Pesach, Passover. And just like with the days of awe, where we have this whole month leading up into the holiday, this is a holiday that does require some personal reflection. And thus, instead of some of the normal readings that we would do during this service, I'm going to read a selection of poems about Passover to present us with some themes to ponder as we enter this season. We continue on page 120 with our candle lighting blessing. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu lehatlik ner shel Shabbat. For those who are able, we rise for our Kiddush on page 123. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'ratzavanu b'shabbat kodsho me'ahava u'b'ratzon hinchilanu zikaron lema'aseh v'reishit Yom techila lemikra kodesh
שכל יציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. L'chaim, please be seated. The season of counting. This is the season of counting days and nights, of counting the space between slavery of the body and freedom of the soul. This is the season of seeing earth and sky, of seeing renewal in the land and renewal in our hearts. This is the season of journeying, of inner journeys and outer journeys, taking us places that need us and places that we need. This is the season of counting, the season of joyous anticipation, of wondrous waiting in devotion and awe for our most precious gift, the gift that binds our hearts to each other across the millennia, the gift that binds our souls to God's holy word. And we continue on page 131, Psalm 96. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים. כי כל אלוהי העמים אלילים באדוני, שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת מקדשו. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. אמרו לאדוני משפחות עמים, אמרו לאדוני כבוד שבעוז, אמרו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בל תימות, ידין בימים במישרים. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו. On 138 we find our pinnacle of Kabbalat Shabbat. Sing with me, Lecha Dodi. לכאן דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לכאן דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבורך תשמיענו, אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לכאן דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לכאן דודי
לקראת קלה, הנה שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשם בתחילה. לכאן דודי לקראת קלה, הנה שבת נקבלה. לכאן דודי לקראת קלה, הנה שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לכאן דודי לקראת קלה, הנה שבת נקבלה. לכאן דודי לקראת קלה, הנה שבת נקבלה. We rise to welcome the Shabbat bride. בואי ושלום עטרת בעלה, משמחה ובצהולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לכאן דודי לקראת קלה, הנה שבת נקבלה. לכאן דודי לקראת קלה, הנה שבת נקבלה. The season of freedom. This is the season of freedom from the will of tyrants, of freedom from the bondage of self, the freedom to receive God's holy word. This is the season of release from captivity and oppression, of release from a foreign land to become a nation and a people. This is the season of redemption, of redeeming our bodies and souls, of redeeming our strength and power in service to Am Yisrael. This is the season of freedom, of reliving the ancient journey, of remembering the treacherous path. This is the season that calls us to stand together, the season that summons us to God's law, the season that leads us home. We can find our Chatzi Kaddish on 144. יתגדל ויתקדש שם רבה, בעלמא תברח חירותי וימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון ובחי לכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה, ואמרו Amen. And for those who are able, we rise for our Baruch Hu 146. Yada-dai-dai-dai, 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 yada-dai-dai-dai,
Yada-dai-dai-dai, yada-dai-dai-dai. Am I awake? Am I prepared? Are you listening to my prayer? Can you hear my voice? Can you understand? Am I awake? Am I prepared? Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam evaed, le'olam evaed. Yada-dai-dai-dai, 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 yada-dai-dai-dai. Please be seated. On 148, we read in the English together on the bottom. Blessed are you, Adonai, our God, ruler of the universe, who speaks the evening into being, skillfully opens the gates, thoughtfully alters the time and changes the seasons, and arranges the stars in their heavenly courses according to plan. You are creator of day and night, rolling light away from darkness and darkness from light, transforming day into night and distinguishing one from the other. Adonai Tzivaot is your name. Ever-living God, may you reign continually over us into eternity. Blessed are you, Adonai, who brings on evening. Baruch atah Adonai Hama'ariv Aravim. On the next page. Ahavat olam Beit Yisrael, Amcha ahavta, Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Al kein Adonai Eloheinu, בשוכבנו ובקומנו, נשיח מחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו באורך ימינו, ובהם נחגה יומם בלילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai, Adonai Echad. Baruch Shem
beit Adonai Elohecha bechol levavcha ubechol nafshecha ubechol meodecha v'hayu hadevarim ha'ele asher anochi metzavecha hayom al levavecha v'shinantam levanecha v'dibartam bam b'shivtecha b'veitecha uv'lechtecha b'derech uv'shochbecha uv'kumecha וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. Our Song of Redemption, page 158. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש. נורא תהילות אוסף אלם, נורא תהילות אוסף אלה, אדוני מלוך לעולם ועד. מלכותך ראו בניך בוקע ים לפני משה ומרים, זה אלי אנו ואמרו, זה אלי אנו ואמרו, אדוני מלוך לעולם ועד. יאי די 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 די, יאי די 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 די, יאי די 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 די, יאי די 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 די. We read at the top of 161, let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Adonai, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. On the opposite page. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom V'hamidenu shomreinu l'chaim. Spread the shelter of your peace over us. Guide us in wisdom, compassion, and trust. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom V'hamidenu shomreinu l'chaim. Save us for the sake of your name. Shield us from hatred, sorrow, and pain. Hashkivenu Adonai Eloheinu l'shalom
שלום, ועמיתנו שומרנו Psalm 63. We are a people in whom the past endures, in whom the present is inconceivable without moments gone by. The Exodus lasted a moment enduring forever. What happened once upon a time happens all the time. On the opposite page, Vishamru. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת מי נפש. We rise for Archvila for those who are able on page 166. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei avotenu ve'imotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak ve'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel ve'Elohei Leah האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם בעזרת שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים צומח נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללוך סלה ברוך אתה אדוני האל הקדוש. For those whose tradition it is, please be seated. We continue at the top of page 173 together. May these hours of rest and renewal open our hearts to joy and our minds to truth. May all who struggle find rest on this day. May all who suffer find solace. May all who hurt find healing on this day.
May all who despair find purpose. May all who hunger find fulfillment on this day, and may this day fulfill its promise. Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. On the next page. Ritzei Adonai Eloheinu Be'amcha Yisrael U'tefilatam me'ahava tekabel U'tehi l'ratzon Tamid avodat Yisrael Yisrael Amecha El Karov Lechol Kore'av Penei Elavatecha Mechoneinu Shefoch Ruchacha Aleinu Betechzena Eineinu Beshuvcha L'Tzion Berachamim Baruch atah Adonai Hamachazir Shechinato We read at the top of 179 together. Grant us peace, your most precious gift, O eternal source of peace, and give us the will to proclaim its message to all the peoples of the earth. Bless our country as a safeguard of peace, its advocate among the nations. May contentment reign within our borders, health and happiness within our homes. Strengthen the bonds of friendship and fellowship among all the inhabitants of every land. Plant virtue in every soul, and may the love of your name hallow every home and every heart. Praised are you, Eternal One, who blesses our people with peace. On the previous page. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rav al Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Ki atahu melech adon lechol hashalom. Betov beinecha levarech et amcha Yisrael bechol
בכל עת ובכל שעה בשלומך. ברוך אתה אדוני, המברך את עמו ישראל בשלום. We take a few moments for private prayer. יהיו לרצון אמרי פי, יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. Oh, may the words of my mouth, the meditation of my heart, be acceptable before you. O God, my rock and my redeemer. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. מאמרו, מאמרו, At this time in our service that we think of those in our community who are in need of healing of body or spirit. The congregation sends its well wishes to Linda Applebaum, Sophia Barry, Katie Bates, Donna Berman, Andrea Bridges, Harold Seitlin, Orit Cohen, Lydia Cutler, Berkey Kvacho, Jerry Fields, Brenda Friedman, Edward Goldberg, Miriam Goldstein, Laura Harwell, Josie Hatfield, Bart Kolber, Sharon Lahan, Jeffrey Lemberger, Zane Mondlik, Ron Ostreicher, Chad Petrovsky, Mark Petrovsky, Malka Batrachel, Aaron Richard, Leslie Simon, Steve Spielberger, Christy St. Charles, Don St. Charles, Brenda Weinstein, and Lisa Whitehead. If you are thinking of a loved one you'd like to share a name, please feel free to do so. For all those names mentioned out loud and those still in our hearts, we sing Misha Berach on the middle of 371. Berach Avotenu Mekor HaBracha Le'imotenu. May the source of strength, who blessed the ones before us, help us find the courage
to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Mi sheberach imotenu מקור הברכה לאבותינו. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. This is slightly impromptu, but I hear we had a recent birthday, a special one, 65 years old, to our Charles Stein. And I'd like to invite Charles up to the bima, and we're going to do a priestly benediction for him. Come on up. For those who are able, please rise. יברכך אדוני וישמרך. כן יהי רצון. יאר אדוני פניו אליך ויחונך. כן יהי רצון. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, שלום. כן יהי רצון. מזל טוב. Oh, you know what? We remain standing for our Aleinu 586. עלינו לשמח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו, ושמו, ושמו אחד. Please be seated. Temple Emanu-El remembers the following yard sites this week. Tally Barr, Dorothy Beck, Adolph J. Berger, Alice Wilson Black,
Elizabeth Liz Weidman Bleiberg, Dorothy Bonfield, Richard Bransdorf, Aileen R. Chapman, Leona Roth R. Cherner, Louis Klein, Thelma Cook, Arnold Cotton, Lucille Zeldin Cotton, Olga Dyersmith, Gloria Alexander Etheridge, Michael David Feder, Mimi Fiordalisi, Dave Fisher, Suzanne Gaines, Lawrence Goldman, Amelia Goldsmith, Samuel Goldstein, Ruthie Gornick, Irving Zuli Harris, Sam Hartman, Jean Hartzell, Edwin J. Hiller Jr., Sarah Friedman Clafter, Harry Kolber, Sidney Cronenberg, Max P. Levitt, Beverly Marks, Elaine Markstein, Shannon Hope Cogan McInerney, Charles Monheit, Lauren Corman Moran, Sarah Newberger, Celia Milstein Oppenheim, Pearl H. Perling, Lena Phillips, Hattie Reese, Thelma Renaud, Abe Rich, Anne Rosenberg, Rick Ruby, Emma Hellman Schoen, Benjamin Schultz, Sidney Sigmund, Morris Slive, Max Sokol, Harry Meyer Spiegelman, Max Stern Jr., Henry J. Swedlaw, Dorothy Thompson, Samuel Ullman, Betty Erdong, Max Weinstein, Murray A. Weinstein, Elaine R. Weissman, and Marion E. Wertheimer. Our heartfelt condolences on the recent passing of Marilyn Renee Garber, Evelyn Held, and Donald Weisberg. Zichronam livracha, may all their memories be for a blessing, and we rise as one holy community to recite our Mourner's Kaddish on 598. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'alma divrach chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol Beit Yisrael, ba'agala uvizman kariv v'imru, Amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'alam ulalmei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudusha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, da'amiran be'alma v'imru, Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru, Amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, v'imru, Amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, me'imeru, Amen. Please be seated. Before we conclude
We have one more poem, and then a little bit leading into our final song. Egypt Inside. This I confess, I have taken Egypt with me. I've kept myself a slave to grief and loss, fear and anger and shame. I have set myself up as a taskmaster, driving myself beyond the limits of reasonable time and common sense. I've seen miracles from heaven, signs and wonders in my own life, yet I've taken Egypt with me, still waiting for heaven to speak. God of redemption, with your loving and guiding hand, leaving Egypt is easy. Leaving Egypt behind is a struggle. In your wisdom, you've given me this choice, to live in tyranny of my own making, or to set my heart free to love you, to love your people, and to love myself. God of freedom, help me to leave Egypt behind, to hear your voice, to accept your guidance, and to see the miracles in each new day. Blessed are you, God of wonder. You set your people on the road to redemption. The Pesach Seder often ends with the phrase L'shana haba'ah b'Yerushalayim, and the recitation of this phrase serves multiple purposes, according to our sages, as, of course, they couldn't agree on one purpose. This is to say that some suggest it serves to remind us of our shared experience of exile from the physical land of Jerusalem. Some hope that the temple will be rebuilt, and with that, the Messiah comes and redeems us all. The Reformed tradition is mostly less immediately concerned with that sort of redemption. Thus, others would suggest that the phrase's primary importance is as a reminder of the personal experience of exile that each of us needs to reconcile in order to truly be in Jerusalem, a city whose name reminds us of peace, shalom, or completeness, shalem. We often say during our seders that we must regard ourselves as having been slaves in order to fully understand and appreciate the story that we're telling. Maimonides tells us, though, that that is not enough. He conveys to us that actions speak louder than words by telling us not only to regard ourselves as having been slaves, but to conduct ourselves as such. The ultimate redemption, one of peace and perfection for the whole world, only comes once we have changed the world to be an embodiment of those ideas, peace and kindness. And if we're to bring those to other people, we must first find them in ourselves. And with that, I'd like to sing L'shana haba'ah b'Yerushalayim, just as getting us in the mode. We sang this also at the end of last week. Just let's do it. No. L'shana haba'ah, l'shana haba'ah, l'shana haba'ah b'Yerushalayim. L'shana haba'ah, l'shana haba'ah, l'shana haba'ah b'Yerushalayim. L'shana haba'ah, l'shana haba'ah b'Yerushalayim. L'shana haba'ah, l'shana haba'ah b'Yerushalayim. L'shana haba'ah, l'shana haba'ah, l'shana haba'ah b'Yerushalayim. L'shana haba'ah, l'shana haba'ah, l'shana haba'ah b'Yerushalayim. L'shana haba'ah, l'shana haba'ah b'Yerushalayim. L'shana haba'ah, l'shana haba'ah b'Yerushalayim. Good Shabbos and an early Chag Pesach Sameach.